cooperative lem salong ningka ni sek amai kang ni pon along alu hi man pen ka chi tong don lake man pen kido inspector piru singti lapen man kido chairman mongol sing be lapen bangso amai ka chiri pon lake secretary taita singti ahin pen simai chari pon lo lapen bangso amai long secretary taita singti ahin pen lam the kaning ti pon lake aning kan bang stame nilitum aron pen general meeting po la bangso ke paman pon bom sitame lake pimanang litum general secretary mate AGM along ke shareholder abang ko mate dak alang litum ningkan isek ko PPC alang litum claim kapen lem spell claim pon ma ko PPC ilong pon ma kedo kabe apu tax tame nilitum la bangso ani nilitum alang litum makan kan patini pon stame chiti ni pakre pho ke hot ateng pe ke paman pon alang litum aphan pini nilitum ke dam ta financial surini reng ko rehini lapan surini reng ko re ke thom ke sekan oron pon lo lapan alang litum stame ani aklong pen choklo pose deng pon lo lapan alang litum stame shareholder pen stame ko pidi nang pipon thu se an so se tarabasa lem se claim contact ji aphan kado ka be pen alang litum na chuning di pon lo lapen ke bang ji helang abang ke nilitum ko anma jakong ke do lapen sponsor lapen APC ring pen ke long an stame ako nilitum shareholder abang phu abang phe tum stame ako loan ki piji aphan stame ka chisek pon bom tadolo lason se nilitum phereng ke thenglo lam thenang jai do lason se bangso tarabasa lems cooperative ningkan isek amai insam jin pen pachun ponlo foloni pen pradhan ko report news 18 difo expenditure itu आगे करने लगे इनकम jadi itu expenditure masih poin pertama ko number 1 purchase of non-perishable commodities 1 lakh mana lagi ini rumah Prangsi ini bahasa lems koi pen prangsi nang itu erangke hitungan hak hitung prangsi bahasa lems koi pen nang itu hak adom di pajir lo aku itu lems ate lage itu ek arona teng pen maka ningkan bang kami ini itu annual general meeting bola bang suke itu teman pon bom akan bang suke paman pon akhir sudah me lage pima nilitu general assembly mate AGM along ke shareholder abang thu mate dak share